traversée par le Doubs et les canaux, Dole est une véritable ville d'eau. Les 24, 25 et 26 juin 2016, la cité natale de Pasteur a renoué avec une tradition ancestrale, la fête de l'eau. Sur le port, avenue de l'Art, des clubs sportifs, des associations et des partenaires privés ont proposé des animations en lien avec le thème de l'eau. Promenade sur bateau, démonstration de joutes nautiques ou de chiens sauveteurs, initiation à la pêche ou à la plongée, atelier pédagogique, dégustation dans un bar à eau d'Oléa, construction d'un radeau par les radeliers de la Loue, compétition de canoë-kayak. Depuis 2 ans, je travaille avec les clubs, bien sûr les clubs sportifs de la ville de Dole. Et il s'avère que les clubs utilisateurs du milieu aquatique sont très méconnus du public, parce que très peu médiatisés. Et pourtant, ils font un travail formidable. Et c'est pour cette raison que j'ai voulu les mettre en valeur, en essayant de les faire participer à cette première édition de la fête de l'eau. J'ai dit essayer de les faire participer, ça n'a pas été difficile, parce qu'ils ont vraiment tous répondu présents lorsque je leur ai présenté le projet. Le public est venu nombreux participer à cette manifestation portée par la ville de Dole et par l'Office de tourisme du pays de Dole. Une belle manière de fêter l'eau et tous ses atouts. Rendez-vous l'année prochaine pour une seconde édition de la fête de l'eau à Dole.